Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Merhabalar, benim adım Tim, ben İclal'ım. Bugün Tim'le beraber birkaç dille böyle bir röportaj yapacağız. Öncelikle kendimizi tanıtalım. Bir tanışma videosu. Aynen, tanışma videosu yapacağız. Evet, ben İclal kanalı için çalışıyorum. Birçok dilde video çektiğim için beni galiba tanıyorsunuzdur. Hangi dilleri biliyorsun? Hollandaca, İngilizce, Almanca, Fransızca, İspanyolca, İtalyanca, Rusça, Bulgarca, Türkçe, Azerbaycanca, Arapça. Beni de zaten tanıyorsunuz çoğunuz. Ben İclal, 17 yaşındayım ve 8 dil konuşabiliyorum. Türkçe, İngilizce, Arapça, İtalyanca, Fransızca, İspanyolca, Almanca, Rusça. 10 gündür falan Hollandaca öğreniyorum çok azıcık. Şimdi şu an İclal'ın kanalı için çekiyoruz ama İclal'ın kanalı için de çekiyoruz. Evet. Yani bu videoyu izledikten sonra o videoyu da izleyebilirsiniz. Şimdi ben sana öncelikle soracağım. Birkaç videonu izledim ve Türkçe çok güzel konuşabildiğini o yüzden biliyorum. Zaten şu anda konuşuyorsun güzel bir şekilde. Türkçe öğrenmeye neden başladın, nasıl oldu ve ne zaman başladın tam olarak bunu merak ediyorum. Ya şöyle, aslında şu an hayatımdan 20 yıl Türkçe bilmeden nasıl geçirdiğimi anlamıyorum pek. Bana mesela bir şey söylersen bana çok yabancı gelmiyor. Yani sanki böyle ana dilim falan anladilmiyormuş falan. Fark ettim. Evet ama okulda mesela orada çok Türk vardı. Evet. Hani o yüzden kültüre yakından görüyordum her zaman. Mesela diyelim bir yemek yemeye gittik falan mesela. Sonra Türk çocuklar işte domuz eti falan var mı yok mu falan. Ve ben de böyle merak ettim. Ben diyorum ki yani neden soruyorsunuz? Hani böyle çünkü hani bizim evimizde öyle bir şey yok ya. Hani o yüzden bu direkt böyle merak etmeye başladım Evet, yani. Anladım. Hemen 3 sene önce öğrenmeye başladım. Ama tam olarak neden tam o anda onu pek söyleyemiyorum. Anladım. Yani ama güzel yani güzel bir dil. Zor da aynı zamanda ama sen güzel. bayağı iyi öğrenmişsin. Yani cümle yapısının farklı olması bence çok zor. Anladım. Evet, zaten Türkçeden başka bir dili geçmek benim için çok zor. Yani mesela diyelim İspanyolca konuştum, sonra Rusça'ya geçtim mesela, o benim için çok sorun olmuyor çünkü cümle yapısı hemen aynı oluyor mesela. Ama Türkçe konuştuğum zaman hani cümle yapısının başından beri değiştirdiğim için zor oluyor yani. Evet, anladım. Öyle. Tamam, güzel. Hollanda'da çok fazla Türk var zaten. Hani onlarla pratik yapıyor musun mesela? Ya şöyle tabii hani Türkçe öğrenmeden önce onların ne kadar iyi ya da ne kadar kötü Türkçe konuştuklarını bilmiyordum. Evet. Ve şu anda aslında onların konuştuğu Türkçe Türkiye'deki konuşulan Türkçeden biraz farklıdır. Evet, farklı. Biraz böyle Hollandaca bir mix falan. Aksanları var biraz. Aksanları da var. Mesela z yerine s mesela diyorlar. Mesela zaten değil, zaten falan diyor yani öyle. Çünkü yani bu Hollandacadan gelen bir şey yani. Evet. Bazen konuşuyorum ama çok değil aslında. Anladım. Yani. Ama burada arkadaşlarım var yani onlarla Güzel. konuşuyorum. Türkiye'ye geliyorsun zaten sık sık. Evet geliyorum yani bir fırsat olursa gelirim tabii. Güzel. Mesela seninle video çekmek için. Evet. Yani şu an en iyi konuştuğun dillerden bir tanesi Türkçe değil mi? Evet, Rusça da iyi. Yani sen de Rusça konuşuyorsun yani şu an geçmeye yapmaya için по-русски говоришь Да, я по-русски. говорю по-русски, да. А ты вот почему ты решила выучить русский? На самом деле, я думаю, что я нашла русскую культуру очень интересной. Из-за этого я именно начала учить русский язык. Но для меня русский язык как очень сложно получилось, знаешь, потому что я учила французский, итальянский, потом испанский. Очень похожие языки, очень простые. Но потом русский язык, когда я начала русский язык, я видела, что это как не очень так легко получается, как итальянский или другие языки, знаешь. Вот. Для меня русский язык был как самый сложный язык, но сейчас, к счастью, я могу хорошо говорить на русском, думаю, что не лучше, чем мой немецкий или итальянский или другие, но лучше, чем арабского, наверное. Но другие языки нет, да. Anladım. Понял. Я начала учить русский язык в 2020 году, и я учила русский язык одновременно с немецким. Да, это было сложно, потому что когда ты учишь два языка с нуля и одновременно, это как ты не можешь найти времени, чтобы учиться или так что. Но ты это делала сознательно? Или ты вот решила именно, что ты хочешь изучать две языки одновременно? Или как?
Я не очень хотела учить русский и немецкий одновременно, но мне так нужно было, знаешь. Вот, мне так нужно было учить русский язык и немецкий язык одновременно, если нуля. И В школе или как? Потому что у тебя немецкий, наверное, в школе? Или нет, как? у меня немецкого в школе нет, но есть другие причины, но сейчас это будет очень долго, если я объясню все. Да. Из-за этого, да, я учила русский и немецкий одновременно, и мой немецкий чуть-чуть лучше, чем мой русский, потому что я думаю, что русский язык очень сложный, грамматика очень сложная, как глагол на русском языке или падеж есть. Для меня это как очень вещь, которую я никогда не видела, знаешь. Для этого это для меня было очень сложно, как начать хорошо говорить на русском языке или понимать. Почему? В турецком тоже падеж есть. Да, в турецком тоже падеж есть, но как носительница языка я никогда не заметила, что так есть, которые подобные вещи. Которые склоняются по-другому. Ну, потому что на турецком они все склоняются по той схеме. Yani, арабада, эфте, они орда. Но на русском, получается, зависимо от рода слова, Да. склоняется по-другому. Вот. Поэтому понимаю, что, может быть, это вначале это сложно, да. Но зато легче определить род слова по сравнению с немецким. Сложно понять дерме, das. Yani, на русском колай. Да. Что тебе именно нравится? Ну, в русском языке что тебе именно нравится? Есть что-то такое, что тебе нравится? Или... Честно говоря, вначале я ненавидела русский язык. Я именно не знаю, почему я учила русский язык, потому что я ненавидела, я всегда плакала, когда я учила русский язык. Я никогда не хотела учить, но потом я заметила, что если я продолжаю учить русский язык, мне хорошо получается. А потом у меня есть русские друзья. Русским очень нравится, когда иностранцы говорят на русском языке, потому что им очень приятно, да. Ты жила в России? Я жил в России, да, я там учился. В Санкт-Петербургском государственном университете, здорово. В факультете математики. И еще я путешествовал там по этим странам. Я был вот на Кавказе, там Азербайджане, Армении, был в Прибалтике, Беларуси, на Украине тоже был. Mega schön. Also du hast schon angefangen ein bisschen Deutsch zu sprechen? Ja, können wir ins Deutsch wechseln, ja. Ja, okay. Und ja, also wieso hast du Deutsch gelernt? In 2020 habe ich angefangen, Deutsch zu lernen. Es war eine Sprache, die ich schon immer lernen wollte. Und dann am Ende habe ich die Entscheidung getroffen, endlich anfangen, Deutsch zu lernen. War für mich, ja, schwierig, aber als ich Deutsch gleichzeitig mit Russisch gelernt habe, Russisch war die schwierigste Sprache für mich. Schwieriger als Arabisch? Arabisch ist schwierig, aber Russisch für mich ist schwieriger als Arabisch. Okay. Arabisch spreche ich so schlecht, aber ich finde gar nicht so interessant und lerne ich in der Schule und deshalb spreche ich nicht so gut Arabisch. Okay. Also für mich, Deutsch ist eigentlich eine Sprache, die ähnlich ist mit Niederländisch und deswegen... Das war so einfach, ja? Ja, also nicht so einfach, weil es gibt doch verschiedene so falsche Freunde, wie man sagt. Ja. Falsche Freunde gibt es. Manchmal sage ich einfach auf Niederländisch und dann glaube ich, dass es Deutsch ist, aber dann hat es zum Beispiel eine andere Bedeutung und dann sage ich einfach komisch oder etwas so. Und wann hast du angefangen, Deutsch zu lernen? Also in der Schule, als ich 12 Jahre alt war. 12 Jahre, ja. Aber am Anfang war das nicht so seriös, es war einfach so. Und das interessierte mich auch gar nicht eigentlich. Okay. Nach der Schule habe ich mir gesagt, also Deutsch ist auch eine wichtige Sprache und wenn ich die Sprache lerne, das ist einfach besser. Also, ja, verstehe. Aber also, wie gesagt habe, ich habe das Problem, dass ich eigentlich mein Niederländisch benutzen will und das ist aber du hast das Problem nicht. Also deswegen ist es vielleicht für dich einfacher. Deutsch zu sprechen. Ja, Deutsch war für mich ziemlich einfach. Nicht die einfachste Sprache, aber ziemlich einfach. Und ich kenne so viele Leute, die in Deutschland leben und die Deutschsprache als ihre Muttersprache sprechen. Weißt du, wie in den Niederlanden gibt es so viele Türken in Deutschland. Und deshalb kenne ich so viele Leute, die in Deutschland leben und die Sprache sprechen. Und deshalb hatte ich so viele Möglichkeiten, die Sprache üben. Und ich habe auch auch Freunde von Deutschland. Und deshalb kann ich immer was Neues lernen und mache ich auch, zurzeit mache ich einen B2-Kurs und für mich ist es eine wichtige Sprache, aber würde ich nicht
wie meine Hauptsprachen nennen, für mich ist es Französisch und Italienisch für mich sind die wichtigste Sprache, aber Warum Deutsch sind die ist auch... Sprachen, also ich kann das auch dir auf Italienisch fragen, warum, perché italiano è la tua lingua principale, diciamo? Quindi perché infatti, prima di tutto quando ho cominciato ad imparare italiano per me non era qualcosa di seria, quindi lo imparavo soltanto perché era simile col francese e quindi ascoltavo qualche canzone in italiano e queste canzoni in italiano mi piacevano moltissimo e dopo infatti mi sono reso conto che posso capire un po' queste canzoni e dopo mi ho chiesto perché non imparo anche italiano, quindi ho cominciato così e dopo in 2021 ho cominciato ad essere interessato un po' con la letteratura italiana e così ho migliorato il mio italiano. Adesso ho fatto un corso di C1 l'anno scorso e voglio studiare all'università, forse in Italia, forse in Francia, non so. Okay. E per questo voglio passare l'esame per il livello C1 e così. E tu come hai imparato italiano? Allora per me l'italiano è stata la cosa più random. C'era un libro per imparare l'italiano e l'ho acquistato così, non so perché, senza ragione. E dopo 3 mesi lo potevo parlare già, diciamo. Non è molto interessante per te? Per me no, cioè siccome la cultura italiana diciamo è più o meno simile alla cultura olandese o si può dire che c'è in generale diciamo una cultura europea, la cultura italiana è quasi simile secondo per esempio la cultura asiatica, cioè non c'è una cosa cultura asiatica, però cioè, voglio dire una cultura cinese, una cultura arabe. Cioè, non è qualcosa di straordinario per te? No, e poi siccome già hai detto è un po' come il francese, cioè quando tu parli francese nessuno non se ne frega, però se parli una lingua diciamo più speciale come il turco o il russo o qualsiasi altra lingua ti rendi conto che questa cosa le piace molto alla gente. Cioè ho cominciato quando avevo 16 anni e poi ho già smesso di imparare quando avevo 17? 17 anni. Prima di imparare italiano parlavi già francese oppure spagnolo? Il spagnolo sì, perché il spagnolo è la mia lingua maternale, diciamo, con l'olandese, quindi certo che il mio spagnolo ha aiutato tanto per imparare l'italiano, posso capire, sì. però quasi non lo parlo. Cioè, per esempio, ora la parlo con te, però l'ultima volta è stato nel Polyglot 3 mesi fa, però prima di questa cosa forse non ho parlato italiano non avevo parlato italiano per 1 anno, 2 anni forse. Sì. Però siccome è una lingua facile non bisogna parlarlo tanto per non dimenticarlo, certo. Non dimenticherai mai perché non ti dimentico mai. È una lingua che si impara ascoltando e leggendo, infatti io non studio mai così seriamente l'italiano. Ma è facile, no? Secondo te? No, è molto facile perché già parlo francese. Yeah. L'unica cosa difficile secondo me è una cosa che si chiama trapasso remoto. Fosse stato, non lo so, avesse... Però c'è un'altra cosa che si chiama il subgiuntivo. Congiuntivo in italiano. In italiano. Ed è una cosa che in italiano è facile, però in spagnolo è più difficile. Il francese? E per il francese è quasi non lo utilizzano. Sì, è un po' raro in francese. Sì, è più facile. È più facile, a volte lo puoi utilizzare, non lo puoi utilizzare nessuno. Sì, ho capito. Cioè, tu puoi dire je crois que c'est ou je crois que ce soit. Ouais. C'est pas. Depuis quand tu apprends le français? C'est aussi un truc de l'école, donc quand j'avais. En école? Non, ouais. Quand j'avais 13 ans. 13 ans. Quand j'avais 13 ans, donc mon opinion sur la langue française est un peu comme. C'est la même opinion que j'ai pour l'italien, que c'est une langue qui est très connue, qui... Pas aussi intéressant pour toi? Ouais, c'est pas si intéressant pour moi, mais voilà, et donc aussi le français, il parle anglais bien, donc... alors, il y a des Français qui parlent pas bien anglais, mais en général, je pense que
tu peux te débrouiller. Ah ouais. Quand tu es en France et tu ne parles pas français, si tu parles que anglais, c'est pas un problème. Mais je voudrais, par exemple, visiter des pays où on parle français, mais hors France. Par exemple, en Afrique ou des pays comme ça peut être intéressant. Ouais. Par exemple, j'étais en Maroc et je pouvais parler avec les gens en français, donc Très bien. ouais. Et donc, quand j'étais aux Pays-Bas, j'ai visité une lycée et on est entré en cours et c'était le cours de français. Donc, c'est une chose qui se trouve dans tous les lycées aux Pays-Bas. Français, c'est une langue officiellement enseignée ou pas? Ça dépend, c'est un peu difficile de l'expliquer. Il y a des niveaux différents de l'école et donc il y a des niveaux hauts, mais il y a aussi des niveaux bas. Et là-bas, on n'étudie pas français en fait. Okay, mais c'est très difficile d'expliquer. Je ne peux pas l'expliquer maintenant. Ok, je comprends. Le système scolaire, ça peut être un peu compliqué. Ici en Turquie, il y a des écoles qui enseignent le français et des écoles qui non. Oui, parce que tout le système ça dépend un peu. Ouais, ce sont des systèmes différents par tout le monde, donc c'est un peu difficile. Par exemple, moi j'étudie l'arabe, mais l'arabe c'est une langue très rare en Turquie pour étudier. Ouais. En Turquie, en fait, l'allemand c'est la langue principale qui est enseignée. Après, anglais, il y a, presque dans tous les lycées, il y a des cours d'allemand. Mais les niveaux sont comme le niveau pour les débutants, tu vois. Et ceux qui parlent allemand dans un niveau un peu plus avancé, ce sont les uns qui étudient dans une école qui est spécialisée un peu pour l'allemand. Il y a des écoles françaises en Turquie et quand tu étudies dans une lycée française, tu peux parler français au niveau B2, C1. Mais autrement, dans une lycée normale, tu finis l'école avec un A1, A2, ouais, c'est comme ça. Okay. La dernière fois quand j'ai utilisé, c'était il y a 1 an quand j'étais en France. Donc, mais la langue que j'utilise principalement, c'est l'arabe, le russe et le turc. Ouais. Très bien. Alors pour moi, c'est un peu le français. En fait, j'utilise toutes les langues. Russe pour communiquer avec mes amis, français parce que je vais passer l'examen C1 au mois d'octobre. Et après, italien un peu parce que j'essaie de améliorer mon italien. Migliorare il mio italiano. Espagnol, non, lo utilizzo molto. En allemand, je fais des cours. En turc, ouais, c'est ma langue maternelle. Arabe, je n'utilise jamais. Seulement à l'école. Et à l'école, il y a 2 heures par semaine. Et c'est ça, ouais. ماذا أنت تدرس العربية في الجامعة، صح؟ نعم. منذ كم سنة؟ يعني أنا سأحاول أتكلم فصحى بس معظم الوقت أنا بتحدث اللهجة واللهجة وأنا بقيت أتعلم الفصحى من 3 شهور. فلما كنت أتعلم تركي أنا اكتشفت إنه يوجد كلمات كثيرا من العربي في التركي. ممكن مثلا أتعلم على نت مثلا، أو أنا مثلا ممكن أدرس اللغة العربية برضه في الجامعة. وبعدين في الآخر قررت إنه في الجامعة قبل ما ابتديت أتعلم عربي كنت أتعلم اللغات مع نفسي وما كانش عندي ليست عندي أصدقاء بنفس الإثار. فقررت إنه لو في الجامعة في نهايتي ما أتعلمت كثير من الجامعة. يعني معظم الشيء التي أنا أعرف أنا اللغة العربية أنا اتعلمت من النت أو من نفسي. يعني مثلا ممكن 95% من كل الأشياء اللي أنا أعرفها عن اللغة العربية أنا اتعلمت مع نفسي من على النت. الآن أنت تتكلم أي لهجة العربية؟ لهجة مصرية. لماذا؟ لأنه دي كانت لا بتكلم هذه اللهجة كانت اللهجة في الجامعة. يعني ده كان بدون اختيار أصلا. فهمت. وعندما أنت تتكلم باللغة التركية أنت تقول مثلا مثل اللغة العربية، وأنت تقول أيضا أن يوجد مثل الكلمات بين اللغة العربية واللغة التركية. يعني بالنقط العربي صح؟ صح. يعني علشان أنا عندي
دلوقتي الآن عندي عربي في الدماغي يعني مثلا بالنسبة لك لو يعني إذا أحد يتحدث تركي وهو يريد تعلم عربي هذا يعني إن هو يتكلم تركي هذا شيء مفيد؟ أنا أفكر أن اللغة العربية صعبة ولكن يوجد كلمات التي مثل بين اللغة العربية واللغة التركية وأيضا يوجد كلمات قديمة في اللغة التركية ولكن عندما نتعلم اللغة العربية يمكن أن أفهم هذه الكلمات. أنا أفكر أن مشكلتي هذه لا يمكن أن أدرس اللغة العربية لا أنا لا أعرف صعب أتكلم بالناس من البلدان العربية لأن أنتم تتكلمون باللهجات ولكن أنا لا أفهم اللهجات. العربية الفصحى الناس لا يتكلمون العربية الفصحى يوجد في الكتابة ولكن يوجد في الأخبار. نعم aynı kelimeyi söyleyemiyorum işte görüyor musun? لا تريد تتعلم مثلا أي لهجة مثلا لكي تتحدث مع عرب مثلا في الشارع. الآن أنا لا أريد أدرس لهجة مختلفة في اللغة العربية لأن أنا لا أستخدم اللغة العربية أنا أتكلم كثير من اللغات لهذا السبب. نعم أنا أتكلم العربية قليلا في هذا الشكل ولكن أنا لا أريد أن أتكلم جيد. Je Hollandisch konuşmak. Laten we zien hoeveel ik begrijp. Wat kun je zeggen? Ik leer Nederlands in 10 dagen. 2 dagen? 10 dagen. 10 dagen. Ik leer Nederlands sinds 10 dagen. 10 dagen. 10 dagen. Ik was in Nederland. Ik was in Nederland. En ik probeerde. Ik heb geprobeerd. Met mensen te spreken. Ik kan. In het Engels? Nee, in het Nederlands. In Nederlands en ook in Duits. Ik kan Duits goed spreken en dus kan ik een beetje Nederlands begrijpen en ook spreken. Ja. Okay. Maar voor mij de uitspraak is een beetje moeilijk. Ik spreek wie Duits. Zoals Duits? Zoals Duits. Ja. Maar unterschiedliche Stimmen gibt es. Falsche Freunde gibt es auch. Andere grammaticale constructies een beetje, andere woorden soms, valse vrienden. Valse vrienden zijn gewoon irritant. Maar soms wat je ook hebt is dat bijvoorbeeld als ik iets niet weet, dan zeg ik het in het Nederlands en dan hoop ik dat het goed is, maar dan soms is het niet goed. En dus bijvoorbeeld piano spelen. Ik zou zeggen, ik denk dat heel veel Nederlanders denken dat piano spelen, piano spelen is in het Duits. Dus uitspraak vind je moeilijk? Uitspraak is een beetje moeilijk. Ja. Kun je Scheveningen zeggen? Scheveningen? Scheveningen? Wat is dat? Dat is een woord. Oké. Kun je het zeggen? Scheveningen. Wat? Als je dit woord kunt uitspreken, dan kun je alle woorden uitspreken. Scheveningen. Scheveningen. Het komt in de buurt. En ik kan niet begrijpen wie uitgesproken wordt R. Franse R. Franse R? Ja. Dat kan ik niet begrijpen sinds 10 dagen. Oké, komt goed, denk ik. Ja. En als ik in Nederland was? Nee. Dit is ook een valse vriend. Toen ik in Nederland was. Toen ik in Nederland was. Was. Ik weet niet of Nederlands mijn nieuwe taal is. Ik leer omdat ik een nieuwe taal leren wil. En ik vind Nederlands een schone land. Schön. Mooi land, ja. Mooi land. Schoon betekent sauber. Omdat ik Nederlands een mooie land vind. Nederland. Nederlands is de taal. Is de taal? Nederlands is de taal. Nederlands is het land. Het land, ja. Ik kijk video's van İclal, maar ik kan niet zo snel. Niet zo snel lezen of niet zo volgen. Snel lezen die ondertiteling. Ondertiteling. Ik kan niet zo snel lezen,
Maar ben ik de video De video. Nog een keer kijken, kan ik begrijpen. Oké. Ja. Dus je kijkt de video 1 keer, je Ja. leert alle woorden en dan Ja. kijk je nog een keer. Schrijf ik een beetje Ja? en dan kijk ik nog een keer Oké. en dan kan ik een beetje begrijpen. Oké. Maar ik heb alle Afleveringen Ik heb alle afleveringen van Super Easy Dutch gezien. Ja. Oké. En dat kan ik begrijpen. Zijn er andere Easy Languages kanalen die je ook leuk vindt? Altijd, ik kijk Easy German Ja. en Easy Italian kan ik ook zeggen, maar die andere kijk ik niet zo Niet veel. zoveel. Welke vond je het leukst van onze Easy Dutch video's? Heb je een favoriete Easy Dutch? Je was in Nederland en vraagde aan de Turken wat denken aan het Nederland. Wat ze van Nederland vinden? Ja, Oh ja, oké. vind ik goed. Entonces en español. Español, vale. ¿Cuál fue tu razón por el aprendizaje del En por qué realidad quisiste? no fue una razón principal porque he empezado a aprender español. Podemos decir que he empezado a aprender español solo porque fue similar con francés e italiano y podía ya entender español cuando leía algo o escuchaba algo y es por esa razón que empezaba a aprender español, pero ahora no es mi idioma preferido o no hablo español muy tanto con la gente. Tampoco no sé, utilizas el idioma tanto. No utilizo español. Okay. Cuando no puedo encontrar un libro en francés, en inglés, puedo encontrar en español y por mí hay siempre una otra opción que puedo elegir. Por mi español puede ser un idioma útil, pero no lo uso mucho. Sí. Pero por ti es tu idioma materno. Sí, casi. O sea, mi madre es de España, pero nací en Holanda. Por eso Sí. hablo holandés mejor. Pero siempre iba a España y por eso sí lo hablo bien. Pero sigue siendo casi como un idioma extranjero, podemos decirlo. O sea, porque no lo hablo como 100%. Pero bueno, no tengo ningún sentimiento por el español. Simplemente es un idioma como cualquier y lo hablo y sí es muy útil porque la verdad que es un idioma que se utiliza mucho. Es uno de los idiomas más grandes. En muchos países del mundo, no solo en Muchos, España. Sí, y ellos... Es más útil que italiano, por ejemplo, pero Mucho por más mí útil. italiano es más, Sí. más importante que español. Sí, Sí. más importante. Tenemos una buena opinión sobre el idioma español. Pero yo no entiendo algo que cuando la gente quiere aprender un nuevo idioma después del inglés siempre prefieren español y no entiendo por qué. Yo en general no entiendo por qué tiene que ser uno de estos tres. Puedes empezar con árabe, Ruso. Uno puede empezar con español simplemente para obtener los costumbres que uno necesita para aprender el idioma, para ver si se le gusta aprender idiomas en general, y si le gusta y haya conseguido aprender el español, después puede empezar con otro idioma. Sí. Yo aprendí en primer lugar el francés y después italiano en 5 meses. 5 meses, sí. En 5 meses o algo así, en español en un mes. Y he participado en una conferencia en español donde hablábamos de las derechos de las mujeres y yo representaba ¿Sí? la delegada de Estados Unidos y fue elegido el mejor en esta conferencia con mi español de 3 semanas. Okay. Sí, Enhorabuena. por esa razón no pienso que sea muy difícil por la gente que habla francés o el italiano de aprender español, pero no sé si vale la pena así. Do we want to finish this video in English? Yes, now at the end we're going to speak English because like everyone speaks English and Yeah. I don't want to lose a lot of time speaking English here, so Yeah. I think everyone knows that we can speak English, so yeah. Yeah. Okay, so thanks for watching this video. I think it was pretty impressive to talk all these 9 languages with you. Yeah, there's a 9? new update because we spoke Dutch. Oh. What do you want to add? You can mention maybe Easy Dutch and these just languages. make sure to watch our video that we will shoot also today, Yes. where we will ask the people on the street what languages they speak. Also, you can follow Tim's other videos from Easy Languages and Easy Dutch. And
if you want to learn another language, he speaks 11 of them. So maybe you can watch his interviews. Make sure to subscribe to these channels and to my YouTube channel. You can find all the links in the description. Don't forget to give thumbs up to this video and write in the comments how many languages you can speak. Okay, that was all for me, and for you? Thank you. Ciao! Tschüss! Ciao. Doei doei! Doei.